DZGB. Iprinipresentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa padagos na paglakbay pasiring sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi sa taong 2026 sarabay na maglakbay sa paagi ng dakulang selebrasyon ngunya na taon an Year of Stewardship o taoning pamamahala. Ini may temang simbahan nin mga katiwala nangangataman na mamahala magkakaigwa nin manlain-lain na inisyatibo sa bilog na taonin pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya asin kultura. Maghinanyog sa katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan, mag-ugma asin aktibong maglingkod, makisumaro asin magpartisipar sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na! Alas 2 ang hapon kada Biyernes. Kaiba si Jenny Matthew Balyaran asin Reverend Mark Austin Tuazon. Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang hapon sa gabos sa mga parantabay. Welcome po sa programang Lakaw Maghiras Year 4. Nguyan aldaw ning Biyernes, pet sa 8 na po kang bulan ning Nobyembre 2024. Asin kita mag-iribahan sa kudalas 3 ning pagkahapon. Ini po si Jenny Balyaran, kaibatangon yan, si partner. Yes, ini po si Reverend Mark Austin Tuazon. Asin ini po ang programang Lakaw Maghiras. Asa to yung mga parantabay, pwedeng mag-upload, pwedeng mag-text sa 0938-891-5475. And of course, live na live kita ngunyan sa to yung Facebook page. O, bako ini live. Kasi nga, kasi nga, this is tape as live. Kumbaga, live man po giraray. Kasi sabi tabaga partner, ano gusto taman giraray na makaiba ta ang sa tuyang mga kalakaw asin kahiras ngunyan na hapon. Gigibuhan tang paagi partner tanganing saliwat sarabay man giraray kita sa oras na ini. Yes, opo. Siguro medyo kasi di ko aram kung nauugma ako or namumundo. Kasi igwa po kami ning parang pagbabago digdi sa program sa mga masunod na aldaw, pero we don't know kung what will happen kasi ini si partner igwang I don't know kung anong apuduman partner. Sige nga, i-explain mo nga sa muya. Yes, igwa akong panibagong assignment kaya mga kasarabay ko po digdi sa Lakaw Maghiras asin pighahagad kaining bagong assignment na ini na dahil muna kita mag-iribahan o ako, dahil muna ako nindo makaibahan sa laog ni nagkapirang mga o day taaram kung pirang bulan ini o pirang aldaw o pirang panahon alagad in short for a time day po muna kita magkakairibahan mga tugang. Yes, opo, kumbaga parang parte ini partner kang sa imong formation kasi ini po mga parantabay si Reverend Mark Austin Tuazon siguro nagkapipirang months na sana. Iyon ini ang feature na pad ita sa Diocese of Legazpi. Kaya naman, parte kang sa iyang formation, iyo po ini, kaya kaipuhan mo na siya tawaning oras para makapag-preparar, di ba partner? Pero God's willing partner. Yes, pero sabi nga ni partner, maski di digdi makakaibahan mo na ang Lakaw Maghiras pirming yaon sa imo, and of course, our dear listeners, ang prayers mi yaon sa imo para, sabi nga ni, padagos ang mission, di ba? Padagos ang mission. Oo. As in, minsan talaga nangyayari ang mga arog kaining bagay, pero sa liwat mga tugang kita, nagkakasararo, nagkakaburunyog, sa ngaranin pagtubod. Sarabay man giraray kita. Minsan, dahil kita nag-arog kaini, kundi sa sato yung mga puso, aram ta,
yaon sa tuyang pagiging sararo. Yes, opo. Kaya naman, nguya na pagkahapon sa giraray kitang magkasararo sa paghiras kan sa tuyang programa na makakatabang para sa pagpapatalubo kang sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Kaya naman sa maabot po na Sabado, November Sa aga, 9, partner. sa aga na. Yan. Nako, sa aga iyo po ang celebration kang kafiestahan ba, partner? Kafiestahan ni Yun. partner. St. John Lateran Basilica. Ayun, As- dakol partner ang diin nakakaaram kasi ako din personally, di ko din midbid ini si St. John Lateran Basilica. Si say ba ini partner? Actually partner, lugar ini sa tuyang ginigirumdom ang kafiestahan kan dedication. Buot sabihon kan panahon ay ngunya na aldaw sa tuyang ginigirumdom. So pagdedikar kan banal na lugar na ini bilang lugar kung saan kita masamba sa tuyang kagurangnan, matipon, Okay. maumaw kan sa iyang kan matao kan sa tuyang pagrukyaw sa tuyang kagurangnan. Ngunyan iyo anal daw na pig-dedicate ining St. John Lateran Basilica. Yaon ini sa Roma. Yeah. Ngunyan sa tuyang sineselebrar an anibersaryo kan pagdedikar kan katedral kan Roma. Yan. Ni Pope Sylvester I kan taon na 324. Ang St. John Lateran Basilica mga tugang iyo tinatawan ta ini nin significance nin hulita enod sa gabos ya igwaman kita digding seat. Iyo po ini an ina kan gabos na mga simbahan sa bilog na kinaban. Ayun. Sa Roma asin sa bilog na kinaban. O, parang kung sa ibababa ata sa local partner, halimbawa digdi sa tuya sa Diocese of Legazpi, igwa kitang Albay Cathedral. Yeah, dakulon kitang mga parokya pagburang pinakaina kan gabos na mga parokya iyoan sa tuyang katedral. Ayun. Yeah, kung sa pangkabilugan man, iyo ini ang pinakaina kan gabos na simbahan sa bilog na kinaban ang St. John Lateran Basilica. Okay. So, ang katedral mga tugang kan St. John Lateran kan St. John Lateran, iyo po ang nagsisirbing seat o tukawan kan Santo Papa. Kaya seat siya, tukawan kan Santo Papa bilang obispo kan Roma. Kun an sabi nga ni kasubago kun an katedral ni San Gregorio Magno iyo an seat kan obispo digdi po sa diocese kan Legazpi, ang St. John Lateran Basilica man po iyo man an seat kan Santo Papa bilang obispo kan Roma. Ayun. Asin an basilica asin an baptistry kaini, so entire building, so dangan itong binubunyagan ka ipinagibo pa mga tugang kan panahon ini Emperor Constantino. Kung midbid taman si Emperor Constantino pag nagmamayo baga igwa kitang Reyna Elena tapos ang sa iyang partner si Constantino. So aki niya ito. Okay. Aki niyang naging emperor kan Roman Empire. Okay. Siya mga tugang ang nagpagibo kaining St. John Lateran Basilica. Asin so baptistry na ginagamit duman sagkod ngunyan. Haluyo na ining panahon 324 pa mga tugang. Naku. Hanggang ngunyan yaon pa ini duman. O maganda gi-exist pa partner. Yes partner. Okay. Nakatindog man giraray sagkod ngunyan. Ano partner, kumbaga, ining St. John Lateran Basilica na sabi nga, sarong lugar, sarong simbahan din, na ano, pigdadayon ba ini, as in, saro ba ini sa pilgrim na pigrurumdom kang katolikong simbahan? Yes partner. In fact, daytay ni tanggad malilingawan. Okay. Ta saro ini sa inaapod na 4 major basilica sa Roma. Apat lang ang major basilica sa bilog na kinaban asin yaon niyan sa Roma mga tugang. Ayun. Sa luwas kan Roma, inaapod ta ang mga basilika na minore. Kaya anyaon digdi sa tuya sa Naga, May minore Basilica yan. Minore kan Nuestra Señora de Peña Francia. So balikan ko lang mga tugang itong itong basilika mo na ni
St. John Lateran. Ang dati kayang pangaran kaini nagiining Archbasilica of the Most Holy Savior. Ngunyan inapunta na ining St. John Lateran Basilica. Huli taan lugar kung sa inakatindog ining St. John Basilica naka ano po ang lugar kan pinakutugdukan kaini ang tagsadiri iyo ang pamilyang Lateran kaya nga punta St. John Lateran. Dumanhango partner. Dumanhango, Bayar yes na partner. pangalan. Okay. As in Okay, so medyo bako man siguro bago no kasi sa mga talaga mga nakakamit bid as in sa partner sa mga devotos kay ni St. John Lateran Basilica. Magayon kasi parang sa aga kumbaga wala man kita sa Roma. yes. Wala man kita sa Roma partner pero paano ta ba? Paano Alagad paano kita ba bilang bilog na simbahan. Inhuli tayo ina kan sa tuyang simbahan. Okay. Sa tuyang mga parokya, maselebrar kita kan kafiestahan ini. Ang liturhiya ta mga tugang sa aga, manunungod sa selebrasyon ini kafiestahan kan St. John Lateran Basilica. Naano ko lang mga tugang kan taon na 410. Ayan. Inapod man ining St. John nin huli ta enot sa gabos kan 410 pagkatapos na sa lakayon an kan mga Visigoths an Roma asin rinaot ini naraot ini pinaayos ini ni Saint Sixtus II asin pigdidikar niya ang lugar na ini sa kay Saint John the Baptist. Kaya ang pangalan kan simbahan mga tugang Saint John. Asin sulateran nin hulita ang tinutugdukan kan basilikang ini iyo an tagsadiri kang Lateran family. Asin later on kan si Pope Saint Hilary na an Santo Papa dinidedikar niya man ining lugar na ini kay Saint John the Evangelist, bako na kay Saint John the Baptist, kundi Okay. kay Saint John the Evangelist sa pagpapasalamat niya sa apostol huli kan sa iyang banal na pangataman sa pagsalbar kan buhay ni Saint Hilary, Pope Saint Hilary. Ayun. Kaya pakatapos ka ito, iyon na ini ang pangaran niya, Saint John Lateran Basilica. So may nag-igwa palang partner kay pagbabago Changes. sa Yan. pangaran. Yes, partner. Okay. Sige, partner, kung ibababa ata sa local church, 'di ba? Digdi sa tuya sa Diocese of Legazpi and pag-araw kayan, pwede man sa liturgical celebration. Ano ang kumbaga kita mismo na para tubod ano ang pwede tang maginibo para sa pagiging Katoliko. Yaon man giraray sa pagrumdum ka ining kafiestahan asin celebration. Pinakaurog mga tugang enot, iyo po itong sa tuyang pakisumaro sa bilog na simbahan sa Santa Misa. Ininhuli, taigwang selebrasyon duman an Santo Papa. Sabi tangan ni Kasubago, iyo ini an simbahan, an digdi nagtutukaw an Santo Papa. Bilang obispo kan Roma, asin bilang obispo man kan bilog na sa bilog na kinaaban. Kaya kita nakikisumaro wherever we are. Apwera ka ito, mga tugang magayon na hilingon taman an simbahan. Kung gusto tang makisumaro, bako sa naman kaya kita nakikisumaro ta dahil garo kumbaga may activity. Bako sa naman ito manunod sa activity. Kundi sa mas hararong pang paagi mga tugang, pwede kitang makisumaro sa paghiling ta kung ano nanggad talaga ang tunay na simbahan. Ayun. Most oftentimes, nagagayunan kita sa structure. Nagagayunan kita sa designs. Oo. Yan, Usually, namamangha kita. minsan nga imbaga partner ang pigdudumantang mga simbahan kung arin so may ang nasa isip ay maduman ako ta magayon nun ining simbahan, medyo comfortable, Yan. and medyo makainggan yung baga pag nagduman ka, diba? Nailing mo so man lain-lain ng mga yaraon naman partner. Yes. Minsan so retablo, so mga imahe, magayununan pakaukit, garo kumbaga perfect na Perfect ihiling ta. Yan, naa-amaze kita kan mga bagay na ini.
alagad mga tugang pakagirom dumunta pong maray. Sa pagselebrar ta kan dedikasyon kan St. John Basilica, ilingon ta mga tugang kung sisay nanggad ang tunay na simbahan. Ayun, yes. Arin ang tunay na simbahan. Bako maniningga po na ini. Mhm. Taan lugar na ini, man sana ang lugar kung saan kita nagtitiripon. Ang lugar na ini, man sana ang lugar kung saan pinapahiling ta kung kinabano na yaman dahil sa struktura. Alagad mga tugang ang simbahan girumdumun ta kita. Ano ang kagayunan kan simbahan na bato nagapo kung kita daiman aktibo sa buhay asing mission kan simbahan. Kung kita bilang parte kan simbahan, kung magigirumduman ta, inaapod ta ang simbahan na ini bilang hawak ni Kristo. Kita gabos, parte kan hawak nin sa tong kagurangnan. Ang simbahan, si Jesus, iyo ang pamayo, asin kita gabos na mga binunyagan, hawak, parte kan hawak na ini. Isipon ta kung dai kita naghihiro, kung dai ta ginigiboan sa tuyang misyon, daing saysay ang simbahan na ini. Kung maduman kita mga tugangon yan sa mga Europa, sa iba-ibang parte kan Europa, mahiling ta sa mga grandiosong mga simbahan. Yes. Haluyo ng giniribo. Magnificent. Alagad mga tugang makamundo. Nata, dai naman ini lugar nin simbahan. Ano na sana ini? Tourist spot. Kung noarin lang may selebrasyon, kung noarin lang kita makaromdom magbisita sa kalang partner, di ba? Bako na nga ni partner eh. Ano na Nin siya? hulita, dain na nin nagduduman. Dain ng tao. Okay. Ang nangyari, sarado na ang Sarado. simbahan. Ayun. Asin kinuana ini kan gobyerno. Asin ngunyan, nagiginasa na siyang tourist destination. Ayun. Dain na pigmimisahan. Kaya makamundo. Okay. Kaya mga tugang minsan magsain kita, magayon ng digdi sa tuya. Tapag Domingo, maski pa paano man giraray ang mga simbahan. Iyo ini ang kagayunan kan simbahan mga tugang. Iyo ini nagpapagayon sa simbahan. Bako talaga sa struktura, kundi sa mga yaon dyan na nagsisimba. Yes, opo. Sabi nga ni Ibaga, naramdaman ko partner ehemplo na itinao ni Monsignor Crispin Bernarte na may hiling tada partner ang kagayunan kang sarong simbahan kung ang mga tao mismo aktibo na nagpapartisipar. Especially nagcelebrar baga kita kang year of participation. Yan Tapos, mga nanggad kita partner. pigpaparamdam na ipadagos ang mission, and now year of stewardship, so pamamahala partner. Parang sabi ta nga ni magayon ang partner kasi dakulaon na challenge sa tuya kung paano kita mapartisipar and makikisumaro sa mga aktibidades kang parokya daing kita kitigigibo, di ba? Yan. Kulang ang sa tuyang partisipasyon. Buot sabihon, dai taman nabipilog so pinakaimahin kan simbahan. Sabi ni San Ireneo mga tugang, ang kamurawayan kan Dios, iyo na ang tao buhay. The glory of God is man fully alive. Buhay kita mga tugang kun pano kita. Kun an kapanoan ta, hinihiro ta, ginigibutan karahayan sa satuyang kapwa. Nagpapartisipar kitang aktibo sa buhay asin mission kan simbahan. But sabihin kay ni bako kitang stagnant. Asin day kitang naghahalat sa na kung ano-an pwede tang gibuhon, kundi kita mga tugang dynamic, naghihiro. Yan ang tunay na buhay na simbahan. Ayun. Okay, so magayon pala ining celebration partner na talagang nahiling ko na pagirumdum sa satuya na sana kasabay ka ining celebration kaining kafestahan ni St. John Lateran Basilica
kita mismo, kumbaga, mag-renew kita kang sa tuyang sa diri partner na kung paano ba, ano ba ang pwede tang maginibo para mas maging aktibo kita. And kumbaga, may maiambag kita partner mismo sa tuyang simbahan. Kung gigirom dumunta partner ano so kaso kanakaaging simana an sa tuyang topic manunungod sa komunyonin mga banal as in sinaro-saro ta so klase nin simbahan kita na yaon digdi sa kinaban yun ang inaapod tang militant church nagpapadagos an sa tuyang pagsabuhay kan kabutan kan kagurangnan an masun sa tuya iyo itong mga yaon sa purgatorio pasiring na sinda sa langit alagad dahil pasindang kumpletong maninigo na maghampang sa kamurawayan kan sa tuyang kagurangnan. Kaya nag-aagi pasinda sa estado din purification. Apod tabaga sa inda mga tugang suffering church. Asin igwaman kitang saro pang klase nin simbahan na yaon na nanggad nakaabot na sa kamurawayan kan kagurangnan. Nakakahiling na igwa na sa sindang beatific inaapod na beatific vision kan sa tuyang kagurangnan iyong mga yaon sa kalangitan asin nagtutubod kita naan sa tuyang mga santos asin santas kaibaan mga angheles nagrurukyaw na kan kamurawayan kan Dios iyon ang gusto tang maabot ang langit yan kaya ngunyan pasana digdi sa daga habang kita buhay pa pig-aayon tanaan sa tuyang buot, an sa tuyang vision, an gabustang ginigibo, pasiring sa langit. Kaya kung dahil kita nagpapartisipar, buot sabihon mga tugang, habutang mapalangit. Taday itaman tigigibo, so dapat ang gibuhon. Okay. Yan. Kaya, yaon kita ngunyan sa Year of Stewardship, hahaputon kita kan kagurangnan, ano ang ginibo mo sa itinao ko sa imong panahon, sa itinao ko sa imong talento, sa itinao ko sa imong grasya, kanyaon ka pa sa daga, papaano mo ini pinagyayaman? Ano? Paano ini naging mabinunga sa imo tanganing ika makalaog ka sa kahadianin langit. Iyo ini ang hihapot sa tuya mga tugang. Kumbaga si Simon partner ang gustong mapaduman sa sa purgatorio, di ba? Yan. Kumbaga nga ni baga partner, kung gusto mo makagraduate, buot sabihon tapuson mo sa requirements, di ba? Gibuhon mo so hinahagad sa imo. Iyo man ini mga tugang kung gusto tang mapalangit, dakulo na hinahagad sa satuya. Asin dapat gibuhon ta an mga ini. Kumbaga parang partner may aagihan kitang proseso. Yes. And sa bitangan ni bako madali, pero kapag siguro pigtabangan ta mismo sa tuyang sa diri and makusog ang sa tuyang pagsarig sa mahal na Dios, sabi nga ni dai kita partner ni dai maabot asin mautob na araw kay ni partner na sabi mo requirements, 'di ba? Or rekisito sabi ko. Nako, kaya naman kunya na yaong pakatadigdi sabi day tapag sayangon ang panahon ta. Yes. Iyo man ang partner ngunyan, ang gospel ngunyan na aldaw. Magayon na pag nilay-nilayan. Manunungod ini sa taga pamahala, administrador na nagdaya ninulita winaldas niya kaya so yaman kan sa iyang amo asin naaraman kan amo asin ngunyan sabi niya hahaliun ta ka na dyan ugaring naisip niya ala dahil ko man nga kayang mag-arog ka ini dahil ko man nga kayang magtanom dahil ko man nga kayang magpagal dahil ko man kayang gibuon so ginigibon ninda papaano ko mabubuhay kung haliun ako kan sa kuyang amo kaya guminibo siya ning paagi ano po mga tugang tanganing minsan tanggalon siya kan amo igwa siyang madudulukan. Kaya dinulok niya so mga may utang sa amo niya ta siya bagang administrator di aram niya imbis na singilon niya ning bilog siningil niya ning kabangasa na tanganing buot sabihin makuha niya subuot kay itong mga may utang sa amo niya asin kung siya man ang magipit maghagad ning tabang igwa siyang dudulukan bako mapig sasabi din na maging dishonest kita kundi mga tugang habang may panahon pa igwa kitang magiginibo ma-exert na kita nin effort tanganing masungkit ta supreme yung nagahalat sa satuya. So kung gusto mong masecure o tong yaon sa parabola na sa ebanghelyo tangon niya na aldaw, sinicure niya
so sa iyang buhay, so sa iyang sadiri. But sabihin kayo ni sa tuya mga tugang, habang may panahon pa kita, isecure taman an sa tuyang buhay duman sa langit. Sa paagi kan paggibo, ngunyan pa sana Okay. kan mga bagay-bagay na dapat nga tong gibuhon. Day palensa na dapat kita partner magparaisip kang financial status ta na dapat maging secure kita ta pag Yes. naggurang kita igwa kitang kwarta igwang igagastos sa tuya pag naggurang kita or pag nagpamilya kita kundi dapat pala sa langit. Yan. Paano kaya mga tugang, tig-iisip ta iyan, tayaon kita sa kinaban. Okay. Siyempre, kay puwantang mabuhay financially, kay puwantang arugkaan. Alagad ang buhay ta, permitang pakagirom tumon, pakuman sa nadigdi sa sa kinaban. Pag nagada na kita, ano na mangyari sa milyones na natipon ta? Oo. Oh. Sabi baga pa Bakuman kita ang manginginabang ka ito. Yes. And day taman madadara Dahil kapag taman kita ito madadara, ano man na sa- dead ski. Minsan igwa kitang 10 ektaryang daga na natipon. Piramanan sa tuyang mga rugaring, ano pa man. Dahil manining saysay kung yaon na kita sa daga. Yes. Ang mababalon ta, later on, so buhay ta, pasiring sa daing, buhay na daing kasagkuran. Yes. Iyo ito mga tugang unisecure ta. And ano ang isisimbag ta pag hinapot kita ni Lord? O ano ginibo mo sa daga? Kag ika pa nabubuhay. Iyon ang gadan punto, partner. Kan sa tuyang selebrasyon kan taonin pamamahala. Siguro makaanuhon, digdi pa nga lang pag nabubuhay kita, pag inapot kita, and ay kitang naisimbag partner, parang dipisilon baga ano. Yes, nang God, partner. Ayun. So, dakulaon na preparasyon. Iyo pala na no, siguro sa mga nagdadangog ngunyan partner and sa mga naghihiling sa satoy ang ngunyan via social media, siguro ngunyan pa lang po hapotunta ang satuyang sadiri. Ano ang satuyang pigigibo? Is it worth it ba? And inibasusog sa kasuguan kang mahal na Diyos. Iyon ang God, partner. Takong dahi ta iniisipon, anhapot, nuarin pa man. Kung bakungon yan, nuarin ta pa, Nuarin pa. nuarin pa kita mahiro. Yes. Kung yaon na kita, nakaratay na kita, dahi na kita makakahiro. Mataram na sa nakitang sorry. Oo. Kan panahon, na igwa ka pang pagkakataon, dapat ginibutan. Kaya ngunyan pa sa na mga tugang, ihanda tanan sa tuyang sadiri Oo. para sa buhay na ito. Oo. Kung igwa kita mga hahagadan ng tawad, maghagad na kita ng tawad. Yes, oo. Tsaka baka medyo nakafocus kita ngunyan sa mga bagay-bagay na di man dapat. Yes. Especially kung involved kita sa pagiging marites Yan. or sa illegal activities or iba pa. Baka may mga paniniwala kita na di man dapat. Siguro, this is the time partner na siguro pag-isip-isipan tama. Renew ourselves. Oh, tama yung partner kasi nagigibutaan mga bagay na ini, nasasabit ang mga bagay na ini, ninhulita dahil man kita nakafocus Yes. sa final na padudumanan ta. Dahil man kita nakafocus, kasi man ka nagsabi sa tuya na pun pa kan aki pakita na. Oh, ika, dahil ka makiaway, tanganing mapalangit ka. Siguro iyo, kaya lang na-distract na kita. Kaya ining mga pangangaipotang kinabanon. Oh, To the point na nalilingawan ta na, Yun. na may mas halangkaw pa palan kitang dapat i-prioritize. Tama, oo. Ibaga partner, kumbaga literal na nangyayari talaga sa buhay na kung may mga pangangaipuhan kita, kung dakol ki nagugulo or nakakaribo ka sa tuwing isip, minsan nakakagibo kita ka mga bagay na medyo nakakalingaw, di ba? And daita na din aram. Kaya an sa tuyang partner, sa magabos na nagdanangog, ang tinutok do sa tuya, focus kita Yes. sa goal. Opo. Oh, tanganing minsan yaonan mga distraction, dahil yan makakaulang sa satuya. Yes. Ninhulit na nakasudong kita, nakahiling kita sa tuyang buhay, sa tuyang kagurangnan. Naramduman ko partner sa example na hali naman ini na kapag nagisimba ka, nag-attender ka kang Santa Misa. Santa Misa para di ka ma-distract. So ehemplo baga na tigbugtak sa baso sa
sa Sa- payubag Ayo, Yes, pero diba? naramdaman Dahil siya ko ito naula. partner na napag-ulayan ta. Oo, tama. Dahil nga na ang naramdaman ko naman partner, ang nahihiling niya so puro mga marites, puro Tama. mga negative sa simbahan. So mga suulog sa Yan. sa paglaog kang sa simbahan. Kaya sinugo siya kang sa padi itsura. na o sige daw ngaya bit-bita daw ngaya ining basong ini mag-ikot kang 10 ikot digdi sa simbahan tapos ang goal mo dai ini maula. Ayun. Yan. Siyempre, yaon ka naman nakafocus ang hapot sa imo ano ngaya nahiling mo ngayon sa mga mararaot, Oo. nahiling mo sa mga marites, nahiling mo ngayon ng mga araw kaining tao. Dahil man ngaya ang mata ko ngaya nakahiling duman sa basong kapot ko na may Yes. tubig. Oo. Oo. So nakafocus siya. Nakafocus. So dakulaon ng bagay ang focus kaya word of the day focus. Kumbaga. Okay? So mahanap buhay mo na kita partner. Sige, Sa partner. tuyong pagbabalik, sabi nga ni mga paraan tabay ngunyan na pagkaaldaw, dakula man na bagay ini sa mo ini partner kasi si partner mo Rev Mark mamimista, di ba? And pagbalik niya, siguro pwede ini si partner. So sa indo pong pagpamigwi Oo, mga tugang. kumbaga prayers lang, 'di ba? Ay, kasabay kay ni partner na celebration ni St. John Lateran Basilica. Sana ang sa tuyang mga kalako maghiras, padagos na maghiras. Oras alas 2:30. Sa Indokang, sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you Kong Joey Salceda habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Okay, balik na kita sa tuyang programa. Okay, balik na kita sa tuyang programa. Nasa ikadawang kabtang na po kita inimang po giraray si Jenny Balyaran with Reverend Mark Austin Tuason na sinini po ang programang Lakaw Maghiras. Yan.
Kamusta sa mga nakatutok po sa Toy Angoy na pagkahapon? Once again, this is Tip As Live. Kaya naman po kung di mi po ma-mention ang gabos na pangaran nito, pero rumdum tayo for sure. Si Kuya King Reynaldo nakatutok, si Mr. Eduardo Ray Ramoso nakatutok. Si Father Dave. O si Kuya Ed pala, ma-birthday na. Oh, happy Sa birthday. 12. Hello Advance po. Happy birthday po. O, Kuya Ed, Mr. Eduardo Ray Ramoso. And, syempre, si Kuya Imbet, Wilbert Pereña. Wilbert Pereña and si Madam Aviv Balilo. Hello po. Yes, and si Gerald Aranya. As in, of course, ang mga kababayan ta sa Santo Domingo Albay Partner and ang mga taga-Ligaw. Yes, syempre pirman silang nakatutok kasi nakaantabay kasabay syempre ang mga taga San Jose, Yes. dyan sa Malilipot, ang mga taga Manito, asin ang mga taga Yaondig di sa Legazpi, Albay Cathedral, marahay na pagkahapon po sa Indogabos. Yes, opo. And ba't yung taong partner ang mga kanya-kanyang parokya na nakatutok mo niyan? For sure, Igwa, and Si Father Jerry. Jerry Lagata. Lagata. Father Jerry. Maray na hapon po sa imo, Father recovery? Jerry. Kamusta kaya ang pag-recover kang Jovillar Jovillar. Parish? Actually, Diba? partner kang nakaaging aldaw, sabi niya, igwa nga ning portion dumana nararao talaga, day talaga nakakabalyo. Okay. Pero ngunyan daatig tapalan na asin, salamat sa Diyos nakakaagi naman ang mga auto. Ayun. O ang mga sakayan. Passable na partner. Passable naman, yes. Okay. Passable na. Yes, so thank you Lord. And sa mga taga 3rd District, actually, dyan sa Libon partner, nagpasiring man ngunya na aldaw ang DCGB para ipaabot so tabang mismo ka sa tuyang mga listeners ng DCGB. Thank you so much po pala sa mga nagtarabang as in nagpaabot kan sa inang donasyon digdi sa Operation Daramayan for Typhoon Christine as in iaon duman ka sa bagong morning sa Libon Albay partner ang DCGB as in dinara ang sa tuyang tabang kan sa tuyang mga parantabay through DCGB. Kaya thank you so much po sa gabos na nagdonar as in padagos na nagtatabang para partner makabangon ang sa tuyang mga nabiktima kang bagyong Christine. Iyon ang gad kay ni baga partner an dipisi sila no so pagre-recover as in kay puhan ng God an sa tuyang arandurugan. Yes, opo. Digdi talaga partner mabotwa so kung paano kita naghihiras sa satuyang kapwa, paano kita nagdadamay, as in paano ta sinatigurumdum baka ulang sa kaugmahan, 'di ba? Kundi sa panahon kang katipisilan. Anyway, ang mga Bicolano lalo na ang mga Albayano baga partner pag iagihan ning kalamidad. So efforts talaga nin the partner na makabangon yaon. Tama padagos man gararayan sa tuyang buhay, minsan nag-agi kita sa mga siring na unos. Yes. So sa ibong kang mga nag-aaging unos sa tuya, ipigpapagirumduman sa tuya kang Diocese of Legazpi through Bishop Joel Z. Bailon, partner ni Mons Chris, ang selebrasyon kay idig tauning pamamahala, di ba? Na actually, kasoran nga di kita partner nag-launching kang tauning pamamahala. Officially, digdi sa satuyang diocese, pig-launch tayo di mga tugang kan September 3, asin matatapos ini sagud sa masunod na taon. Asin sa laog kan taon na ini, sa liwat, sa tuyang isa-celebrar, tig-divide ta an sarong taon o an bilog na taon na ini sa 5 components. An enot nga ni dyan iyo ining ecological component. Asin tamang-tama nag-agi ang Typhoon Christine. Yes. Siguro magayon na pagpagirumdum sa satuya. Ninhulita ang kalamidad na nangyari, bako man inigayod, masasabi ta na kadakol kitang nahiling, kadakol kitang narealisar. Natata nagkaigwaning dakulon na baha. Hay ng problema. Oo. Sa papaano kita, dati daiman kita, kung igwa man na baha, bako man grabe. Bako man labulabaw. Bako man arog ka ito. So, nangyari sa satuya. Especially arog kung sa na partner kaya labaw. Pwede sir na nantig. Itong dakulon man talaga so ibinubo na uran. Alagad nagtutubod man kita na minsan siring ang volume kan uran. Kun ang satuyang kapalibutan nasa tama, nasa maray na kamugtakan, dahil man mangyayari sa satuya ang siring na pagbaha o ano pa man na kalamidad na nangyari. Yes, itong landslide. Kung nihilingon ta mga tugang, saro sa mga bakusan nitong baha, kundi so landslide, sa ini nagkaigwang mga landslide, urog na duman sa mga lugar kung saan naraot ta. Ang natural na
itsura kan sa Yes. tuyang mga bulod. Tama. Oo. Tayo baga ang nagho-hold kan gabos, mahiro mo sa naan saro dyan, mahihiro na an gabos. Kung an mga gapo na yaon sa irarom kan sa tuyang daga, kinuruata, kinurutkuta, hinarali ta, marurumpag supundason, masurunodan na iyan. Karuman sa na iyan sa pagkwari, for example, sa satuyang pagkutkot, mas nakukutkot man sa mga mga gapo sa irarom kaya nagrurus-rus an mga baybay. Yes. Iyo man an sa tuyang sa bulod kung padagos na pigrarautaan mga bulod mas nararaot man an kamugtakan kan sa tuyang kapalibutan kita man sa napuan masapar alagad urog na masapar mga tugang an kasaralitan itong mga dukha itong mga yaraon sa laylayan na kaistar sisa ito sa mga pobre Oo. sindang enot na biktima kan anuman na kalamidad kaya sindaan enot ang tigtatabangan. Oo. Maray so mga marahayan harungta. Minsan magbaha, masakat sa second floor, masakat sa third floor. Salbado Paano na. so yaon sa sarosan ng floor? Kung luminampas ning tawo ang baha, sain pa man sinda maduman? Paano so mga daing istaran? Sain man sinda maliklik ta nga ning day sinda magkadurumog? Kung nilingon tayo iden epekto sa pangkabilugan, kung rauton taan kinaban, kita man ang mararaot ngapit. Iyo ini ang pinakapunto kung nataigwa kitang ecological stewardship pangangalaga kan sa tuyang kapalibutan. Yes. Lugod maging bukas ang sa tuyang mga mata mga tugang sa kung ano ang dapat niya tong gibuhon asin kung ano ang dapat niya tong simbag sa nangyayari sa tuyang palibot ngunyan. Sabi partner kang si Bagyong Christine, siya ang naging dalan para magkaigwa ng inspection sa mga patrabaho. Nahiling ta sa mga Oo, patrabaho oo. ng God. Kung talagang matibay ba ini Aha. bako, 'di ba? Kaya so naging tugon nga ni kang nakaaging ando nagbisita din yung partner si Presidente Marcos, as in tinugon niya ang DPWH as in iba pang concerned agencies na make sure na sa mga ekipahes na gagamiton sa mga patrabaho sa tulay, sa mga tinampo, make sure na di kalidad partner. Yan. As in marhay na bako uso tong lang. Sabi nga, baro-baro, di ba? Okay, so magayon sa reflection mga paraantabay ni Rev Mark na kita mismo maging responsable kita sa pag-ataman ka sa tuyang kapalibutan. Kasi imagine kung maski nga ibaga partner sa segregation kang basura, dako lang diin nakakasunod pero pag nagbabalik ka sa tuya. Exactly, partner. Say ang dapat may dapat mong basulon, di say ba iyan ano ba may pagiging kita syempre diin ang partner kasi haros siguro dapat maging totoo kita sa tuyong sa diri nagabos kitang may ambag kung nata may basura, Yes. di ba? Kaya ang pagbabago mga tugang, mapuon yan sa satuyang sa diri. Tama. Sa satuyang desisyon na magbago, ngunyan. Bako sa aga. Bako sa aga, Ngunyan bako sa na, ha? masunod pa. Ngunyan na. Ngunyan mismo. Oo, sabi nga, wag na magpatumpik-tumpik Yan. pa. Nako naman. Kaya naman po, sana sa celebration kaining ecological partner until Ecological next... stewardship. Oo. Sagkod gunya na sa naining November, partner. Tapag laog kang December, sagkod March, sa celebraron ta naman an financial stewardship. Mauro naman. Pagurulayan ta naman digdi, kung papaano taman ng God, inaasikaso ining temporal na resources na itinatao sa satuya urog naan sa tuyang kwarta. Pero bako sa nayan manunod sa pag-manage kang kwarta, Okay. kundi kung ano ang sa tuyang attitude towards money. Anong paghiling ta? Iyon na yan ang katapusan kang gabos? Ginagamit ta ining kwarta o ang kwarta ang nagagamit sa satuya? Yan. Iinan sa tuyang pagurulayan sa susunod na quarter kan taon na ininin pamamahala. As in, masunod man dyan, partner, manunugod man sa health stewardship. Yan. Siyempre, ang sa tuyang hawak, kaparte kan balaog na itinao sa satuya kan satuyang kagurangnan. As in considering sa ruman ini sa satuyang dapat alagaan. Yes. Bako sa na yan manunungod sa day kitang or kung ano ang mga kahilangan ta or bako sa na yan manunungod dyan kundi saro pang
aspeto kaining health stewardship iyo po an sa tuyang mental health. Yes. Yan. Wow, so grabe no. Kumbaga, dasok partner. Yan. Dasok ang celebration kang taoning pamamahala. Baka ulang palan para duman sa pagmanihar kang kwarta. Baka ulang sa tamang pagmanihar kang sa tuyang pag-ataman kang kapalibutan. Kundi maging pag-abot kang panahon sa kultura ta bilang mga Katoliko. Ay, speaking of kulturaan, masunod na celebration or masunod na component kan taon na ini, iyo an cultural stewardship. Parte iyan kan pamana sa satuya ang kultura ta. As in, paano taman inaalagaan. Halimbawa, itong mga simbahan, itong mga old artifacts, itong mga haraluyo na, paano man sa kultura ta, so value system ta bilang mga Pilipino, bilang mga Katoliko, paano ta pinagyaman ini over the years, o baka ngunya nalilingawan ta na sa rining pagpagirumdom, cultural stewardship. As in, ultimo mga tugang very modern, papaanong ang teknolohiya pinapangalagaan taman. Ayun. Takita nagtutubod, although igwa kitang mga negative effects na naaraman manunod sa paggamit kan teknolohiya, alagad ini sarong klase man na balaog na itinatao sa satunin kagurangnan. Later developments ini, data man ini pwedeng sabihin na purong maraot, kundi igwasan ng kaipuhan kontrolon. Papaanong ang technology na papangalagaan taman bilang regalo ini kan kagurangnan sa satuya. Yes, Anong tamang paggamit ka ini? Especially mo yung partner na grabe baga ang inobasyon. Yes. Nag-abot sa punto na baka naabuso ta ang paggamit ng teknolohiya. Di ba? Mga gadget, especially ang cellphone. Yan ang good sis partner. Na nagiging sabi nga nagiging kausa minsan kang sa tuyang baka marhay. Nawara ka ta sa focus, di ba? Mabalikan sa focus. Sa una dyan ang paggamit ng cellphone. So, nakulong kita ni nga abangan, di ba? Nakulon pa nga abangan sa taon na ini kan pamamahala. Yes, mga tugang. kaya abangan ta ang mga aktibidades kang Diocese of Legazpi and manlain-lain na parokya digdi po sa bilog na nasakop kay ni kang diocese ta so per vicariate di ba partner igwa kay taning na vicaryo digdi sa diocese. So aramon ta po sabi nga ni makilabot kita, makiaram kita. Maghapot na lang po sa mga parokya kung ano ang sa inyo magiging aktibidad, asin kung papaano man kamo magiging parte, asin makakatabang kan selebrasyon na ini. Sabi ba parang diocese celebration pero partner may mga kanya-kanyang activities na pigbibilog ang kada parishes tangan mas maging magayon asin mabunga ang celebration kay ni partner na Year of Stewardship o taoning pamamahala. Kaya naman dako lang talagang challenges sa toya partner pero syempre wala na kitang oras. Madali yun sa na matapos sa tuyang oras partner. Yes. Masinga ni tip as live po ini pero sana dakula partner so na itabang ta and naiheras ta sa tuyang mga paratubod lalo na sa mga nakaantabay sa tuyang unyang via Facebook Live siring man ang rayaon na sa indang harong. Mamimiss ka kaining programa, mamimiss mi ika partner digi sa DCGB. So all the best. And ang prayers kaining lakaw magheras and ang samo yung mga listeners na nabilog mo na nabilog tanan ni na Monsignor Crispin Bernal tiyaon manggiraray sa imo partner and looking forward sa imong pagbabalik if ever man na siguro pag nailing tagagiraray ini sa camera si partner padi na ini. Ano partner si experience mo sa lakaw magheras na sabi mo na parang nakatabang or ano ba si challenge si experience mo digdi sa programa? Go ahead partner. Partner magayon nun an sa kuyang involvement digdi. Minsan day ko nga ipighuna na mangyayari ini sa kuyang buhay. Totoo day man ako social media person. May mga ministry. Alagad sa ngaran kan pagbalangibog, sa ngaran kan pagtukdo, manunungod sa satuyang pagtubod, sa pagpasabot sa satuyang mga katugangan. Nagpapasalamat ako ta saro ining balaog na uminabot sa sakuya. Asin digdi
Maski sa kadikit na panahon na kita po nag-iribahan, nasa sarong taon man kita mga tugang na nag-iribahan, na ikahiras ko man an sa kuyang balaog na tinaunin kagurangnan sa sakuyang talento. As in, sabi nga ni, may mga nag-aarabang na, bako man gid ako ang pigaabangan, kundi ang pigaabangan tadigdi. So, pagkakataon na makanood kita sa lambang episode niya to digdi sa tuyang programa. As in, dakulaon na pasalamat urog na lalo kay Mons Chris sa pag-imbuelto sa kuya digdi sa programang ini. Nagpuon man sa nako mga tugang bilang tagapalit niya kanday siya. As in, imala bagata, naging regular na kita digdi. Puon sa saro-saro kada bulan, naging duwa, naging nagkapirang beses. Sa good na kan si Mons nga ni, nag-enot nang nagpaaram sa satuya digdi sa programa. Ako naman ang nagpalit sa iya. Very challenging ta, syempre. Dagdag ini sa schedule. As in, minsan nagsasarabay ang schedule. Di mo aram kung papaanong inoton. Pero, it is something I look forward to also every week. Ninhuli ta, aandaman taman, pigpiprepararan taman an oras na ini. Dahil man sa nakita minadigdi, ta na day kita handa. Maski pa paano, naghahanda man kita. As in, iyo ini so pagkakataon man na maski pa paano nare-refresh man ako kan sa kuyang dinatawan giraray ako ning pagkakataon na makapagbasa. Bako man taday ako nagbabasa na kundi mas magayon ta may outlet ako kan sa kuyang binabasa. Bako sana ito parang hop sa kuya kundi pasiring man po sa Indo sa paghiyaman kan sa tuyang kan Espiritu Santo. Na ugmahon ako partner kapag encounter ako kay mga tao na nagtatao ning nag-express kan sa inang pasasalamat kasi may naukodan ngaya kami. Tapos noon naman ngaya ako mga programa o lakaw magheras. So ito pa sana po sabi nga ni bako man kami ni partner ang nauugma sana po na nagtutuko kami digdi kundi nauugma kami napapaugma mi kamo di ba partner? Yes, and partner. nakakahiras kita kang mga impormasyon especially in terms of evangelization partner di ba? So dakulaon man na bagay sa kuya na sabi nga ni sa halikpot na panahon nakaibahan ko ika-partner digdi sa programa and with Mons Chris kaya thank you so much and we're praying na sana mas magdakol pa ang maghiras as in kumbaga mas magdakol pa ang dayupot na maglakaw as in maghiras especially sa mga programs kang kada parokya kang diocese. Partner na girumduman ko ang sarong magayunon na imahe sa Biblia. Dahil man sa gabus na panahon kay ribahan kan mga disipulo niya ang kagurangnan. Yes. Nagabot ang punto na nagpaaram ang kagurangnan sa sainda. Alagad sa iyang pagpaaram, sinugo niya ang sa iyang mga disipulo na magpasiring sa bilog na kinaaban tangani kabalangibog ang marahay na bareta. Sa pagsugo niya, siya man nanuga na daiman sinda magsusulo kundi makakadanay na kaibahan man giraray nindaan sa tong kagurangnan. Kaya ngunyan mga tugang pakumanin ni katapusan kan gabos. Minsan dahil na kita magkairibahan, alagad ngunyan ano man ang naguno po nindo sa satuyang programa, ibalangibog nyo man po. Maglakaw man po kamo, asin magheras ka ini sa satuyang kapwa. Yes. Okay. So, sa pangaran partner kang management ni na EVP Glenn, Sir Henry, and Ma'am Brenda Locsin, thank you so much partner sa pagtaon ning panahon, ning oras sige sa lakaw magheras and sa pagpadaba ka ining programa na sabi nga ni talagang dakulang bagay sa gabos na mga listeners ka ining program. So, good luck partner. Kaya naman, oras na ning pamamaaram. Again, this is Tape Us Live and thank you so much po sa mga nakatutok via Facebook Live. Mensahe mo partner sa mga fans mo. Goodbye. Garo yun na ito partner. Pero again, maawat ko man po magpasalamat sa management po kan DCGB sa pagpadagos kaining programang ini. As in sa imo partner ta
kita ang nagiribahan kada Biyernes. There's always something new Opo. to look forward to every Friday. Yes. As in sa indo po gabos na mga nagaantabay sa satuya, dahil kita matakot, ang Espiritu Santo iyo po ang nagigiya sa tuya, iyo ang nagtutukdo sa satuya sa katotoohan. Oo. Let the Spirit work and let the Spirit guide us. Okay, so sa paagi po kayo nito, di na po nagtatapos ang episode Me Together. Together ni partner Rev Mark Austin Tuason. Natitiri ay na ako. Partner, Naiibig na si partner. baka magsunudan kita digdi partner. Then baka madara sa mga paraan kami. Pero very thankful kami. Sabi nga ni, no words can express partner kung ano kami ka pasalamat sa imo kasi dakulong kaming naokodan sa imo. And for sure dakulong kinagahalat sa imong pagbabalik. Kaya thank you so much. Thank you very much. Okay, nakaibata po sa Lado Technical. Thank you so much kay Kuya Nems Flora sa pagtabang sa Samuya para makabilog kay ining programa na Tape Us Live. And nakaibata sa Lado Technical si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Sa Giraray, ini po si Jenny Matthew Balyaran. Asin ini po si Reverend Mark Austin Tuason, asin sa huring pagkakataon. Kami po may napaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa DZGB, always number one, always at your service.